jam e kisye e moɗon nokku kala ka wonɗon accitirto sayji mon hettude fi humpitagol ka Bantingel TV men salmini on men inni on ko saɗi moɗon ko tolimo hande kadi Allah lanɗon newnani ye wawi yitidugol fi ko fewti kumpite ɗen hiɗon gelli e yontere kala wonay e jumare kala ko men artani on e kumpite ɓurɗe hittude feƴƴude e nder yontere nden haray noon hande kadi joma leɗe ɗen e kambuli ɗin woni ko newnani e yitidugol fiyo men wattu ɗum e sokeje mon kono wona wowiri noon ado en fokkintinde e hino taw toɓɓe jane ɗe wonɗen e honorde ɗen ka nyallal e o alkamisa no gay e tati lewru octobre 2025 haray ko jiwɓe ɗiɗo marɓe duuɓi sappo e goo wonɓe o classe 6e année woni ko laaje mum wawi huɓude e nder cangol ka tawata hariɓe fi fubbagol murandu wonno ko waɗi ka nder commune urbaine Kissidougou no ɗum feƴƴiri wonay ko men wawi wattude ɗum e sokeje mon ka kumpite men ɗon si tawi woni e feƴƴi ɗon en holle wondema dow haray ko suka chauffeur jo maketeɗo Sadou Diallo woni dow ko kondande fawa e hoore mum tippude ko tawata kon on e nder dow hari ko wonduno e cheytane fota ko wona seeɗa wonno ko wawi e kambande dow haray e nene makko ko honɗum woni nden kambande e kadi ko honɗum wonno sombo ɗum wonay ko min wawi wattude ɗum e sokeje mum ka journal ɗo nangane muradu o fewndinde ɗum ɓaytima ko nangue yaltugue wo lilante en holle wondema Abdourahmane Djoubate ko goɗɗo e candidat ɓe holluɓe wondema haɗa kañum ko candidat indépendant fi ko humodiri e pongotire ko satti waɗugol kon fi jullere laamu ngun haray noon on ɗo woni ko holli wondema o yiltitori ɓawo fi ko fewti haray gon fondo makko ɗon ka tawata himo dukkiguirmi noni no murandu fokkintinira ton noon ɗum no feƴƴiri wonay ko min wawi wattude ɗum e sokeje mon ka a journal men ɗo musidɓe yiɓe ko toɓɓe janeɗen ni wato woɗɗito en tinde joni firten fensiten mi salmintini on en hunori en adoray o suka chauffeur jo maketeɗo Sadou Diallo ko jibinaɗo e nde hitande 2006 haray noon on ɗo wonno ko fewtini dow haray e konguɗi ka tawata dow kambaji o fewtini ɗum yumma makko haray noon ko darna ka yeeso leggal ka tribunal Dixine e o alarba nogay e ɗiɗi lewru octobre 2025 wonno ko wawa dow haray tume tabintinede e hoore makko ka tawata kondande yoɓugol alamani million ɗiɗi mbuuɗi lagine wonno ko fawa e hoore makko ko ɗum woni dow ko wawi humpitade ñokkondoɓe amen ɓe guinematen.com wonnoɓe e nokku haray en gandinay wondema haray o ko marɗo duuɓi 19 ɗum ko kañum Sadou Diallo ko adda ka yeeso leggal wonno dow haray ko wawi qirritade tume fawaɗe e hoore makko ɗen o holli hari lan seytini fota ko wona seeɗa mi holli noon wondema si mi hettali ko hanani lankon e jawle be ganɗen wonay komi sunni suudu amen ɗum o holli ɗum e dow himo wondi e ni se fota ko wona seeɗa ka tawata noon haray ministére public ko wonno ko fewtinimo landal kaɓe landimo kanko si o faala wadde dow haray e yaadu wonno ko qirriti ɗum o holli wondema hin ko non woniri lan faala yawde ka leyɗe kono hande miɗo ninsi ɗum fota ko wona seeɗa miɗo tori yafuye mi waleke ka leydi miɗo tori en yafuye woni ko holli on suka e telen sengo maɓɓe parti civil on ka tawata ko yumma makko woni ka bangal ɗon ɓen ɗon hunde wonano ko ɓe sifi ɓe holluno to wondema ɓaytima suka maɓɓe on woni ko toriɓe yafuye kamɓe ka dow haray woni e inde ɓengure nden ko ɓe wawimo yafanade ɗum e ɗum mum dow haray e telemma dow haray ka ministére public ka tawata ɓen dow haray ko persantiɓe ton ko kañum Amara Camara ɓe holluno wondema hollugol wondema sunna e suudu ɗum ɗon ko muradu o hulɓinindu ko ɗum waɗi si tawi ɓe fawimo dow haray yoɓugol alamani mo million ɗiɗi e mbuuɗi lagine ka tawata on suka wonno ko tori nene makko yafuye o tori tribunal ngal yafuye fayno mi holliri on noon ka honorɗe haray ko ɗo woni e candidat jo ɗimmo on e mana candidat ɓe indépendant ɓe ɓen fi ko humodiri ɗo haray e pongotire fi ko fewti jullere laamu ngun sati ɗum waɗegol ñande nogay e jeetati lewru décembre 2025 haray noon e wi Abdourahmane Djoubate o holluno wondema e o alkamisa nogay e tati octobre 2025 wondema ɗo haray kanko woni ko o yirtintini ɗo faale makko ɗo haray tawdegol e ngal pongotiral on ɗon no wonno ko duki feli piiji e ko waɗa nder ton kon ka tawata o holli wondema goɗɗo wawata yawde ɓisoyo e ɗum ɗon
min mi holli wondema mi yiltitika fi ko humodiri e ngal pongotiral ɗum ɗon noon ko tippude ko tawata kon fayda laawol ala eɗon geri fi ko o humodiri e koko wiyete parrainage mo kala amen no duwa heɓude délégation spécial ji ko fanɗi o 3 e nder temedere nden ka tawata ɓen ɗon wonay ko tambiti yon tigi kono ka sayon fewndi ɗo woni ko ɓe holli ɓen ɗon mo kala yo waɗu batte jungo e kayndiri ka holli wondema ko ardiɓe leydi ka sayon fewndi ɗo woni ko tambiti fi ko humodiri eɗen pongodire woɓɓe maɓɓe holli wondema ɓe forsuɓe ɓe wi yo ɓe waɗu batte jungo e ndin kaydiri fi hollugol wondema kamɓe ko ardiɗo leydi ndin ka sayon fewndi ɗo ɗum ko général Mamadi Doumbouya tambiti fi ko humodiri e persantagol fi ko fewti pongotire jullere laamu ngu ɗum ɗon noon sa ndaari ɗon a tawa yala ko goɗɗo wawata yaade ɓisoyo ɗon ko ɗum woni ko holli on goɗɗo e ɓen candidat ɓe yiltitiɓe ko fawi noon e fi kon ko humodiri ngakkereji e heɓugol do fi ko humodiri e parrainage on ɗon haray on ɗon holli wondema adadu jawle ko weɓita fi ko fewti e waɗugol campagne ji ɗin kon ɗum ɗon do na wonɗo wawata heɓude ɗum ɓaytima yiɗo geli ɓe holli wondema ko million ji buyi haray do goɗɗo wawata do haray dépense ude fi ko humodiri e waɗugol campagne mum on ɗum ɗon kadi holli wondema ɗin buuɗi ɗon hina wonɗo wawata heɓude ɗi ɗum ɗon fof hino tawa eko kanko tigi o holli wondema haray o wawi yiltitade fi ko humodiri taw e faale makko tawregol haray do e ngal a pongotita kono noon haray o wonnoɗo candidat jo fi ko fewti jullere laamu ngu o holli wondema o dartorta ko ni tum wonay ko o jokkiti o windani do haray DGE on ka o hollata wondema haray ko piiji e hono mo hanamare jokka nder ton fi do yo wonu haray jammaji ɗin foppo hino landiti yo président o wotane kono do hara ko kamɓe woni ko o ɓangitani ɗum ɗon foppo feƴƴen ɗon a holle wondema do haray e muraɗi fi ko humodiri accident de la circulation ji ɗin eɗon geli ɗum ɗon wona e sonde wo e sayi ko waɗi ka nder leydi men laggine ka tawata worin ko ɓuuri kon haray koko hulɓini fota ɓaytima laje himɓe wonay ko wawi e huɓude e nder mum e nder do haray e ko halfinaɓe ndu salduɗon ɓen taski kon ɓe hollinde e yitani ɗo ko feƴƴi do haray accident ji wulure e 5 woni do ko wawi wadde ka tawata ko ɗum waɗi si tintidal molanangal do haray woni ko wawi wadde hakkunde e haray ɓe dummuradu fewti ɓen fo ɗum ɗon ko gilande may police ɓe gendarme moriɓe hannaɓe e syndicat ɓe ka tawata hari ministre halfinaɗo jinduruji ɗin ɗum ko kañum Ousmane Gawal Diallo hino o tawda ka tawata ɓe wanno yewtereji e tigui ɗon ka tawata ɓe holli wondema haray pehe kendeje wonay ko ɓe wawi ƴettude fi do darugol ko honno wawata huɓɓirorde fi muraɗi ko humodiri e accident de la circulation ji ɗin kon ka nder leydi lagine e nder ɗum ɗon haray kañum Ousmane Gawal Diallo holli wondema ɓe ƴetta e pehe ko humiti e pehe ɗe leyɗe janane ɗen ƴetti fi ko humodiri ɗo haray e dartugol ɗo fota ko wona seeɗa none no machine ji ɗi woni dogirde noon e mana ko wiyete GPS tawata do on tigi si dogi hara no yamiraka e mana do dogi ha feƴƴintini wonay do ko police hiɓɓe wawata andude ko hombo e kadi ko honto fewndi ɓe yaha ɓe fawa mo jungo ɓe holli wondema ɗo gilandema ɗo ɓe ƴetta e pehe ɗen foppo fi darugol ko honno ɓe wawata do sakidorde haray e sifa ɗin muraɗi fi do haray ɗuytugol accident de la circulation ji ɗin fota ko wona seeɗa ka nder leydi lagine feƴƴen ɗon holle wondema ko muradu yurmu ndu woni ko wawi e wadde e o alarba no kay 2 octobre 2025 ka quartier kama yana ɗum ko ka nder commune Dixine haray ko Aboubacar Sidiki Cissé ka tawata on ɗon do haray ko peintre jommaɗo duuɓi e haray 34 woni do haray ko wawi iwde ka étage ka 7e étage o yana ka leydi ɗum woni sombo huɓɓingol ladial makko haray noon ɗum ɗo wonno ko waɗi to yurmede fota ko wona seeɗa ka tawata wori haray kañum maître makko ɗum ko ɓe maketeɓe Aboubacar Camara wonno do ko holli yurmede mon fota ko wona seeɗa ko fewti ndum muradu ko ɓe holli wondema fi kala hari on ɗon hino wattino paɗe fermé hino watti gang e kadi mo watti kadi casque kono ɓay tun hollama wondema fi ko humodiri ngol ɓoggol ngol on tigui haɓɓitoto waɗa golle mum ɗen ɗum ɗon hino togano haade ka waɗugol golleji ka chantier ton ɗum ɗon hino tawa e wi mabɓe ko woni sombo haray e yanugol oɗo han ladial makko o huuɓa e nder mum
feƴƴen ɗon holle wondema haray e ka nyallal e o alkamisa nogay e 3 octobre 2025 ko jiwɓe ɗiɗo oyano make Kumba Bongono oyano make Cécile Mansare ɓen ɗon ɗiɗo no mari duuɓi 11 ɓe jangude do heɓe wadde 6e année woni ko lajal mu wawi huɓude e battane do ko ɓe loƴi ka cangol ɗum ɗon non haray ko ka cangol o quartier maketeɗo do haray e Korodu en ɗum ko ka nder commune urbaine haray kisidugu ton haray non e nder ɗum kaɓe wawa ɗenɗo dede haray do kañum chef secteur kañum Babeyon ɗum ɗon non haray ko Ibrahima Bongono wonno do haray ko wawi daginde ndu muradu ɓen ɗon non haray ko ɓe wawa ɗenɗo dede mum ɗum ko kañum chef secteur haray Gabeyon ɗum ɗon wonno ko ɓe wawi daginde ka tawata ɓe holli wondema ko jiwɓe tato wonno ko woni loƴade kono noon e tippude ko tawata kon hay tedda paɗe ɓe hino e nokku ɓen ɗo wonno ko wawi ƴawnude jiwngu tun kono do e dow yurmede ɓe wawano ƴawnude ɓe jiwɓe ɗiɗo ɓaytima e wima ɓe tuma kala ɓe fokkitanno ƴawnugol jiwɓe wa'ayno way so yahara ko goɗɗum woni ɓe e nangude ko ɗum waɗi ko jiwngu tun ko woni ko ɓe wawi ƴawnde ka nder ndiyam on ɗon lajal makko wonano ko huuɓi kono ɓeeɗa jiwɓe ɓe ɗiɗon noon laje maɓɓe wonno ko wawi e huuɓude ka tawata hari ɓe wondi e chocolat fota ko wona seeɗa nene goɗɗo e kun jiw do haray jiwo koye laje mum huuɓi wonno do haray ko wawi sifade ko honɗum kamɓe jiwo maɓɓe on ɓe sakkiti waddude ado lajal on ɗon ngal huuɓude ɓe holli e ɗi konnguli ɗo ɓaytima men gayni ittude kooƴe o holluno lawondema yo mi yawmi soda sabunde o yaha o wuppana men conci ɗin o ɓangino noon so gayni wuppude conci ɗin ka cangol o yaha o sodana men tewu dendon o yeyana men ɓay ko ɗum ɗon men wuuri hara min miɗo defande men kenen ka suudu ko ɗum woni ko holli kañum siya leno ɓen ɗon noon ko yumma goɗɗo e koye jiwoy koye laje mum huuɓi ɗum ɗon noon ko Kumba Bongono hay non en andintine wondema ko ndu muradu yurmundu waɗi woni ko andini jamaji ɗin ɓurtugol wattangol yila haray e pay koye fotta ko wona seeɗa fi ko fewti do haray e hiware maɓɓe musidɓe hiɓɓe en ardiyaɗo fi ko humodiri e kumpite ɗen meɗen weltani on ko accito toon sayji mo hettude fi humpitagol ka Bantingel TV e yitidi kadi e yontere aroyande nden si jomira on newni jaaɓi wassalam.